Wow, veliki pozdrav svima, moje ime je Šrone i dobrodošli bratine u novi klip. Danas braćo moji igramo nešto fantastično, nešto bombastično i nešto neserčane majke ti. Uglavnom, danas braćo moji igramo Pogodi Zid Challenge, ali ovaj put u Robloxu. Kao što znate, to jeste neki od vas znaju, neki ne, da sam ovo snimao u Fortniteu, ali ovaj put snimam u Robloxu. Da, braćo moje, idemo samo jako, samo hrabro. Šta je fazon? Znači fazon je ovaj, da vam se pojavljuju ovi kao leveli, mislim zidovi, ovaj, u fazonu sa e vidiš, ovaj brat je sad ofulo i on je, razumiješ, failo, ali bože moj, zato što ne sad kad stani, razumiješ. Također imate, znači ono, od najlakših pa bukvalno do najtežih zida. Ajde molim te nešto, dobro, ovo je lagano, ovo je malo lagano, pički dim, znači ovo je easy, tako da braćo moja, idemo viči, znači idemo, 3-6, sad. Ma bravo, hashtag što ne prodole u komentarima, braćo moje, samo jako, samo hrabro. Uglavnom, lajkujte ovaj video i subscribeujte se na ovaj kanal, ukoliko niste, ukoliko jeste, širujte malo ovaj kanal svojim prijateljima i šta ti ja znam, da što prije dođemo do tih 200.000 subscribera. Braćo moja, hvala vam od srca, voli vas sve brašone, znači sad vas zagrlio, razumiješ, ali kako, Evo, zagrlio vas, one, to je to, lagana priča, ajmo dalje. Okej, idemo sad timski, znači nešto, ovo je opet easy, pa normalno, sve je easy za Šoneta ovdje, ovdje trebamo samo leća, razumiješ, ajmo 3-4, sad bac se, Šone, bac se, ama da ćemo, nećemo fail, ma super, bolan čistović je sve uredno, razumije, lagana pričica, brat moj, da vidimo kako će ovaj plavi, doduše ja sam plavi tim, kako će ovaj crveni tim da odigra, da li će oni da failaju, da li ćemo mi da izgubimo ili da pobjedimo, pitanje je sad, ajmo, samo jak, ovo nije kurac, a pa mi izgubili bili. E, Šone, malo dok skonta, razumiješ, ali ne vezi. Okej, opet Šone, ovom se sviđa i sad je nešto, nemoj me jebavat. Sad, da li trebam skočiti ili, a daj ću, ja ću daj. Oj, jebem li ti, dobro je, povedal sam uspio, ma clear, ja šta je već clear, hashtag Šone pro dole u komentarima, braćo moje. Ma ajde, daj mi nešto teže i međete, malo sam fail, ali bože moj, aman da sam zajebu igricu, razumiješ, čut, ne vezi. Okej, ovaj je dobio teško, brat je dobio teško, znači aj zdravo, gledaj ti ovo, ajde. Ej, ljudino, pa ti se pomjerio, nisi, izgleda da je AFK, znači izgleda da je AFK, ali nema veze, idemo dalje. Bitno je, ja mislim da sad ono ide opet poslovi u timu, pa opet solo, ono fazon, jednu timsku odigraš, jednu su, ma ne znaš one šta priča, ajme dalje. O, vidi ovo. Ja mislim da bi sad trebalo ići timski, aha, nije još, oho, izgleda da ovaj brat zna igra, ama ovaj nekako djeluje. I jes dobio jebo se family, znači stoji na rukama i to. Uuu, nije baš. Nije, jel prošlo je, a što je? Ma ja lagana viče priča, ajmo dalje, braćo moja. Idemo dalje za iste pare, ne seriš one majke ti. Uglavnom, braćo moja, ako niste još lajkovali video, obavezno ga lajkujte. E, stan sad, joj, ovo je lagana, znači super easy, tačno je super easy. Sad ćeš one da pozdravi posljednjih 5 ljudi koji su ga zapratili na Instagramu. Pozdrav za... Pozdrav za Luku, pozdrav za Stefana, pozdrav za Acu, pozdrav za, samo sekunda, pozdrav za Adija Gamera, pozdrav za Filipa i tu je tu, ajde pozdravit ćemo i Pavlović Lunu, tako da braćo moja, ukoliko i vi želite pozdrav, pa logično, mislim ono kratko i jasno, ovaj, razumiješ, zapratite me na Instagramu i tu je tu. E sad da vidimo kako ova braća napreduju, znači sudić po svemu, ovo je lagano. Ma znači lagana pričica, ma ja šta je druže, samo stoji u mjestu i tu ti je tu, razumiješ, kratko i jasno, šta je ova, može li s vama iza kakav doći, okej, ne može, aj sad, valjda sam ja na redu, javim u fes, razumiješ, pa, šta je ovo bila, pa kad ću ja doći na red, međedi jedni, pa daj, ovo je baš easy, znači ovo je ona igrica, neću reći, znači dole u komentarima pišite svi koja je ovo igrica, znači vidite ovu na zidu, vjerujem da znate svi, ali bože moj, ajde ono, čisto da vas testiram, okej, idemo sad je Šone na redu, valjda je Šone na redu, ja šta je, aleluja. Jaj, vidi zida što sam dobio, ovdje treba sam nekako na stranu stat, valjda ću proći,
To je to, pa prošao, ja šta sam. Ma ja šta čisto, druže, pa najbolje je bilo da na ovom failam, pa jesi normalan čeče, pa šta ti je? Pa šta ti je, međede? Sad ponovo ide ono kao timski, ovo ono, ma dobro, pa laga... Ja, jesu glupi. Glup su ko tri kurca, ta što ih ima trojice, toliko su i glup, razumije. Znači, druže, sam su imali leći, to je to. Ajmo sad, pa mi ćemo ovo da po... Jao... Jao, volam, pa što nam ovo tada, ja se neću pomjera, braću moj, ja ako se pomjerim, to je to, ja ostaj jeban, razumiješ? Evo ovaj međed već failu, ma to je to. Ajoj, brat moj, moja braća. Ne znam što sam htio reći, ali ne veze, bože moj, evo ga šone, ajmo sad, easy. Ma daj, balen, daj nešto teže, znam sad failam, ranio bi se. Okej, ranio bi se, ali nema potrebe, druže, danas šone sve prelazi, lagana pričica, brat moj, moja braća, dole u komentarima mi pišite da li vi igrate istu ovu igru u Robloxu, razumiješ, meni igra pre brutalna, sviđam se, znači, aj zdravo, ajo. Davorike, daj, samo meni daj, evo nas, bolan, ovo će biti easy, dobro, ovo ćemo prijeći, znači sam se malo pomjer tu ovdje, sad kad se bacim, znači to je to, gledajte što je ova glupača sjela, pa šta foliraš mater, ti jebem sad zbog tebe fejla smo. A jebem ti fest, pa je li ovo moguće ljudima? Ja vidio imena. Ljudi moji, ja nikada dođem na ritba, ne znam šta se ovdje dešava, evo ga ovaj bra... A dobro, ovdje je onaj skok. Ajde, samo skoči, dokaži da se može, dokaži! I može i ovako, aman. Bravo, igra mala, nema šta, svaka joj čas, braćo moja, svaka joj čas. Ajde, balanšone, još jednu, vidi ovu. Pa nikad ja dođem, vidi ovaj isti, jebem ti, fest pa je li ovo moguće. A ljudi moji, pa šta je, vidi ovi glupači. Pa međede jedan, pa kako bo clear man prošla kroz zid, pa ljudi vidli ste ba, ja čitira feste jebu, ajde sad je šone na redu, sad ćete vi vidjeti. Ma, što je ovo ba, pa gdje ćeš ti šabane prije mene bola, pa jesi normalna? A majko moja mila, evo i ovaj easy dobi, pa nema braćo moja, ja sad dobiti impossible, sad ćeš da vidiš impossible kad dobijem, znači zapamte šta sam, znači nemoguće ćeš šone da dobije, ko, eto. Evo šoneta, easy, šta će ovo biti sunce, ti je po ovaj zid dobio malo prije. Po ovaj ja zid dobio malo prije, ako sad failujem ranicu se. Ajde, 3, 4, sad skoči, bravo šone, ma gdje ćeš failat, bolan. Hashtag šone pro dole u komentarima. Uglavnom, bratne moje, iskreno se nadam da ste vi uživali u ovom klipu. Ako jeste, obavezno ga lajkujte, subscribeite se na ovaj kanal, i to je to veliki pozdrav šoneta, vidimo se i čujemo uskoro. Boom! Previše da ti nije teško, dok suze jastuk noćima miluju nježno. Uplakano lice sakrila se smješkom, i ptice znaju da to...